bhei bon lok, kenjan ago? Aja gorong tumi bekkune gom ago. Biju, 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 ei gelogoi amar Biju. Tumi do hobor po bab bhei ma bon lok, amar Changmar community-tun besir bhag video ami continuously sei pede olode amar Biju dinor age. Mane Biju ebar agendittun duri amar music video ejana suru oi jai oi. Te eccheyo mui ei gelung toma idu arokko amar Changmar community-tun ikko nuo upcoming music video update loinei. Ei full music video bo homole release gora obo and hon YouTube channel-ot tumi full music video bo sei peba, sei details ani nei ecche mui toma idu full music video bo bepare update dibatte jangor. Te bej deri no gurinei main topic-o bepare hoda hoi. Te main topic-o bepare discussion guribar age tumi judi mo YouTube channel-o nuo thebade oi, hamakkai mo YouTube channel-ore hosto gurinei subscribe goro. Ar ecche video bo tomar gom lagile hamakkai video bo like guri jeyo. Te bego polle sei sale amar ei je upcoming music video bo ejer, ei upcoming music video bor ganno nangan hi? Gannor nangan olode Hojpana. Ar ei Hojpana nangan suninei tumi o ganno mone no goccho si, Hojpana, Hojpana, Hojpana olo. Se ganno noi si, ibe olo ekko nuo, new gan ibe. Ibe sebe bongoi de olode ami Biju agendi. Ar ibot full music video bot ami actor and actress ijebe hare sei pebong. Iyot ami sei pebong olode actor ijebe ama dangu Torun Changmare, ar actress ijebe sei pebong olode ama dangubi Susmita Changmare. Te amar actor and actress-o jiguni agon, tarare do toma idu porisoy di no poribo parapang. Ekka guri tobu hoi dung. Ei tara dojonore do tumi already sino parapange. Meyer Palong full music video bot tara actor and actress ijebe elak. Meyer Palong full music video bo hub dol oye. Ar thik sedokken ei je Hojpana video bo jibe ejer, ei Hojpana video boyo hub dol obo bilinei mui aja gorong. Ar ei full music video bot ganno geyonne olode amar favorite singer, tumi hobor po, hodung na no hodung nangani. Mui hub, mor hub gom lage tara dijono nang, judi mui mo upcoming music video update video gunot mui hoi bange oi tara dijono nang hub gom lage mottun. Te sigun olakke amar dangu Hiramoy Changma loi ama dangubi Pinky Chakma. Tumi do already hobor po ama dangu Hiramoy Changma loi ama dangubi Pinky Chakma judi ganun ganne oi hub hit jan. Ar bagi details ani mui tomare iyot explain guribatte no jangor, jemon cameraman agon, choreography agon. Tumi screen-anot tumi so, na ole video bo lamba obo, mui senotte ekkan ekkan guri nang hobatte no jangor toma idu. Te tumi degor screen-anot hone hon position-e ibot full music video bot bolabol don. Te jai hok, onekkon duri bacche ago parapang ei full music video bo tumi homole sei peba and hon YouTube channel-ot tumi full music video bo sei peba. Te jai hok, mui tomare update di dongor. Ei full music video bo tumi sei peba goi de olode full Biju lokkene. Te tumi jiguni jiguni tumi ei full music video bore sebatte bacche ago, siguni bej noi aro hoyekko guri din bacche thago. Full Biju lokkene tumi ei full music video bo tumi pejor loi YouTube channel-ot. Ikkunu aro hoba si hon YouTube channel-ot tumi ei full music video bo sei peba gurinei. Ei full music video bo sei peba goi de olode tumi Aira Film YouTube channel-ot. Te YouTube channel-o link-an mui description-ot di dongor. Jo tumi jo visit gorogoi and ekkena check gorogoi jo tara ei je full music video bo trailer-an je tara upload gocchon, ei trailer-an tumi sogo jo and full music video tumi full Biju lokkene sei peba. Te holi no gocche gurinei full music video bo tumi ekkena tarar jokkene upload guribak share guri do, ar ekkena YouTube channel-ot tarar judi nuo thagode oi hosto gurinei subscribe-o gocchogoi. Te jai hok, bab bhei ma bon lok, ecchette update ani duroi. Te tomar loi dega obo arokko nuo amar Changmar community-tun upcoming music video update loinei. Te ecchette duroi, bekkunore arokbar mo toppettun juju and patturu durgo jenei mor ecche video bo ibot dujei dilung. Toloi oye nahi hojpana.